Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom nkauj muam txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yuav rov qab los hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog tsim ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no mus li ib pliag. Zaj kuv yuav hais hnub no muaj lub npe hais tias Txiv nraug kav thiab niam nkauj kab ntsuab. Yog ib zaj dab neeg niam txiv txij nkawm sib sib hlub, tiam sis vim ntaub noj ntawv haus tag ua ntej ces txiv nraug kav thiaj tau tuag tso niam nkauj kab ntsuab nrog rau ib tug me tub, nkawd tus me tub ua ntsoj ua ntsuag nyob puag ntiaj teb, coj nco txiv nraug kav ua lub neej ntxuag kua muag. Yog ib zaj dab neeg tu tu siab heev li na. Yog li no ces kuv muab pib mus raws li tom ntej no. Puag thaum ub ces txawm muaj ib nkawm niam txiv, tus txiv lub npe hu ua txiv nraug kav, tus niam lub npe hu ua nkauj kab ntsuab. Ces txiv nraug kav thiab niam nkauj kab ntsuab nkawd kuj sib sau los nyob ua ke. Nkawd yog ib nkawm niam txiv uas txawj txawj sib hlub, mus qhov twg los ob leeg ua ke nrwb nraim. Hauj lwm sib ob leeg sib pab, hauj lwm hnyav los ob leeg sib pab, muaj me ob leeg noj, muaj ntau los ob leeg noj. Nkaus sib sib nkag siab, niam mloog txiv hais, txiv mloog niam lus, ces nkawd ua lub neej nyob tau los lom zem thiab nyob tau kaj siab. Ces thaum nkawd sib yuav tau los tau li ib lub xyoos ntau tom qab ces niam nkauj kab ntsuab kuj los xeeb pib muaj ib tug me nyuam. Ces tom qab li cuaj lub hlis xwb ces niam nkauj kab ntsuab nws kuj los yug tau ib tug me tub. Ces nkawd muab tus me tub no lub npe hu ua Sawv Phooj Ywg. Ces thaum txiv nraug kav thiab niam nkauj kab ntsuab nkawd tau tus me ab no, ces txiv nraug kav haj yam hlub niam nkauj kab ntsuab thiab tus me tub heev lauj, tus me tub Sawv Phooj Ywg heev. Ces lub sij hawm thaum no ces txiv nraug kav tsis pub niam nkauj kab ntsuab mus ua hauj lwm hnyav, tsis pub mus qhov twg li, mam cia txiv nraug kav nws ib leeg mus ua teb, mus ev dej txiav taws thiab mus nrhiav noj nrhiav haus sab nraud los, kom niam nkauj kab ntsuab nyob rau hauv vaj hauv tsev zov nws tus me tub, tu tus me tub. Tsam ib chim ces tawm mus sab nraud deb ces yoov los tom los mus raug tes raug taw tej ces tsis pub mus qhov twg li, es kom niam nkauj kab ntsuab zov nws tus me tub kom loj loj tso, yuav mus qhov twg mam mus no. Ces txiv nraug kav tsuas yog niaj hnub mus ua teb, mus ev dej txiav taws thiab mus nte zaub nyuj zaub nees lauj. Ces twb nyob tom qab no los tau li ib lub xyoos ntau, tus me tub twb mus kev nruag nrheev, txawj mus kev nruag nrheev lawm, los txiv nraug kav yeej tseem tsis tau pub niam nkauj kab ntsuab mus qhov twg li thiab. Ces niam nkauj kab ntsuab nws kuj nyob hauv tsev ua tshais ua hmo thiab pub qaib pub npua tej ntawd hauv tsev, ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev tos txiv nraug kav xwb. Ces muaj ib hnub los txiv nraug kav nws thiaj li mus ua teb. Ces thaum nws rov qab los txog tom kev ua cas nws txawm pom ib txoj sab dawb dawb cab puag saum ntuj los poob nthav rau nws hauv ntej, txoj sab loj dawb dawb li tus ntiv tes, poob nthav rau ntawm plawv kev ntawm nws hauv ntej. Ces nws ntsia ntsia txoj niag sab ntawd ua cas cab rau puag saum ntuj lawm. Ces nws tseem tsis xav dab tsi thiab, nws kuj cia li lug kiag tau ib sab ces nws cia li los tsev lawm. Ces thaum nws los txog tsev ces nws mam los hais rau niam nkauj kab ntsuab tias, Ab, niam nkauj kab ntsuab, kuv me koj niam, ua cas hnub no kuv mus ua teb los txog tom kev no cas kuv pom muaj ib txoj sab dawb dawb poob puag saum ntuj los rau ntawm plawv kev kiag ntawm kuv hauv ntej ntawd tiag es kuv cia li dhau los lawm xwb. Ces nkauj kab ntsuab thiaj tias, Ab, me koj txiv, tsum txhob piav lawm os, tsam dua hnov dua tau qhov es qeej hnov qeej los. Ces nyob li ntawm txoj sab ces nkauj kab ntsuab twb paub hais tias yog neeg qaum ntuj cab los tos neeg ntiaj teb, es twb yog txiv nraug kav nws me ntaub noj ntawv haus twb yuav tag ces neeg qaum ntuj twb yuav los tos txiv nraug kav mus lawm. Ces thaum no niam nkauj kab ntsuab mam li nyuaj siab los mam txhawj, mam nyuaj siab, lub ncauj tsis hais los lub siab yeej quaj dhawv dhi thiab yeej xav tias, Ab, cas niam txiv txij nkawm sib hlub npaum no twb tsis tau ntev, lub neej twb ua lub neej twb tsis tau laus es tiam sis zoo li no ntshe tseem tau sib ncaim tiag tiag los ua cas. Ces niam nkauj kab ntsuab nws kuj mus ntoj neeb nthuav yaig, nws mam li ntog li nkaus me cwj xyab tuaj rau ntawm npab, mus ntoj neeb nthuav yaig rau ntuj sib txoj niag txoj me kev dav es seb mus puas tav puas tau nws txiv nraug kav tus me ntsuj paj mam huab xyw tej me hauv kab es sib coj puas tau txiv nraug kav, nws tsuj paj mam huab ceg rais lees rov qab. Niam Nkauj Kab Ntsuab nws mam nthos li nkaus me cwj xyab tuaj rau ntawm tes es mus nto nab nthuav yaig rau ntuj sib txoog ntawm tuaj neeg kev deb es seb mus raws puas cuag, mus tas puas tau txiv nraug kav. Nws tus me tsuj paj mam huab xyws txoj mus xub ke es seb coj puas tau txiv nraug kav, nws me tsuj paj mam huab xyws rais rov pib tsev los ces niam Nkauj Kab Ntsuab nws cuaj neeb kaum tsawv ua tsawg thaj neeb hu tsawg tus plig los ua cas zoo nkaus plig yeej tsis los. Ua neeb yeej raws tsis cuag tej me ntsuj, txiv nraug kav tus me ntsuj paj mam huab xyws li lawm, zoo li twb mus dua toj ya mus dua dawm lawm ces niam Nkauj Kab Ntsuab nws nim nyuaj nyuaj siab lawm ces nyob nyob ua cas muaj ib hmo nkawd txawm pw pw sib sib tham txog kev niam txiv kev txij nkawm sib sib hlub. Txiv nraug kav nws kuj tsis mob qhov twg, nws tsuas nroo nroo hais tias ua cas diam diam nws taub hau xwb. Ces hmo ntawd nkawd pw pw sib sib tham txog ib tag hmo ces tsuj tsuj zog ces nyias tsam tsuj nyias zog lawm lauj. Ua cas tsuj zog ib me pliag tsheb twb ntev loo lawm tab sis tsuj tsuj zog ces hnov looj hlias xwb. Ces Nkauj Kab Ntsuab nws txawm ua ib tug npau suav hais tias cas pom txiv nraug kav nws txawm cia li hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb thiab nqa ib khuam kiag nws rab qeej, ces cia li mus dub txig tsis fij nws ib los, tsis fij niam Nkauj Kab Ntsuab ib los, tsis qhia paub ib los li, cia li mus ncaj qha lawm xwb ces Nkauj Kab Ntsuab nws mam tias, Koj txiv, koj mus dab tsi os? Tos kuv thiab. Los nraug kav yeej tsis tig los ntsia ib muag li lauj. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab nws thiaj muab kiag tus me tub sawv phooj ywg ev kiag rau nraub qaum thiab nrawm nroos cawm txiv nraug kav qab, tab sis ces txiv nraug kav mus nrawm nroos nrawm nroos lawm thiab. Ces lub sij hawm mus ntawd ces yuav pom txoj me kev nim tshav ntuj nrig mus lawm xwb lauj. Ces mus mus ib me chim raws npaum cas los tsis cuag txiv nraug kav qab, nws tsuas mus ploj loog ploj loog rau puag tom hauv ntej xwb, raws npaum cas los yeej tsis cuag, hu npaum cas los txiv nraug kav yeej tsis tig rov qab los saib ib muag li. Ces mus mus ib me chim cas txog ib txoj kev nim los nag tshov kom si pos huab zig. Ces txiv nraug kav cia li mus ploj ntshis rau puag tom ib ntu kev uas pos huab ces niam Nkauj Kab Ntsuab nws raws ceev ceev mus txog kiag tom qhov niag pos pos huab, txoj kev pos pos huab tod na ua cas txoj niag kev yees ua cia li tws ntawd mus tsis pom qab yuav mus qhov twg li lawm lauj. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab hu hu quaj quaj, hu tias, Txiv nraug kav, kuv me koj txiv, koj mus qhov twg lawm es rov qab los, tshuav me txhob tseg me tub wb nyob es wb nco nco koj, rov qab los. No ces zoo li nws xav hais tias tig rov qab los tsev no ces nws cia li tsim dheev qhov ntawd los lawm. Ces thaum nws tsim dheev los, nws mam saib kiag ua cas txiv nraug kav kuj tseem pw ntawm ib sab ntawd. Ho nws ces nws quaj quaj, lub kua muag twb ntws si tawm plaws los. Ces nws mam cev tes xuas kiag txiv nraug kav, ua cas zoo li txiv nraug kav pw tib tug txias zias lawm xwb. Mam li cev tes mus xuas kiag ntawm lub hauv siab, ua cas hauv siab nkaus lub plawv tsis dhia li lawm. Ho cev tes mus xuas kiag ntawm qhov ntswg seb puas ua pa los ua cas tsis ua pa li lawm thiab lauj. Ces zaum no nws mam xav tias ua cas zoo li no lawm. Ces nws thiaj li mam li quaj thiab nws mam hu hu txiv nraug kav, ces nws mam hu niam pog txiv yawg uas yog txiv nraug kav niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, nej los nrog kuv saib saib cas txiv nraug kav zoo li no lawm os no ces niam pog txiv yawg thiaj mam los nrog niam Nkauj Kab Ntsuab saib, mam los tsa tsa diaj diaj hu hu na ces txiv nraug kav nws twb tuag nws lawm lauj. Ces zaum no ces txiv nraug kav tuag lawm tiag tiag, ces thiaj mam li hu kwv hu tij, hu zej hu zos, hu neej hu tsav tuaj sib pab muab txiv nraug kav ua dab ua qhua lauj. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab mas nco nco txiv nraug kav ces quaj quaj hu hu npaum cas los cas ib hnub txiv nraug kav nws daj lawm zuj zus lawm xwb lauj. Ces lawv thiaj muab ua dab ua qhua li tau peb hnub ces lawv thiaj coj mus faus lawm. Ces Nkauj Kab Ntsuab mas nim quaj quaj nco nco thaum mus faus rov qab los tsev, nim los pom lub me vaj lub tsev nim nqha li nrig os, pom txiv nraug kav tej me khoom siv hauv vaj hauv tsev nim nco nco quaj quaj tsis los kua muag li lawm lauj. Quaj tshaj qhov no ces ntshe lub me kua muag ntshai yuav tawm los lawm xwb. Ces nco nco txiv nraug kav, nim thiaj li mus txog puag tom teb los cas pom txiv nraug kav tej me hniav riam hniav tau hniav txuas los yam yuav nco ua luaj li thiab haj yam quaj los quaj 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 tsis tau npaum li lawm ces thiaj nyob nyob quaj seev yuj yees rau txhua txoj kev, ua dab tsi los ua tsis tsheej, nyob los tsis tsheej neeg, tsis pom qab yuav ua li cas, tab sis tshuav tus me tub ces lam muab txoj sia dai tus me tub lawm. Ces niam pog txiv yawg los kuj tias me nyab, txhob quaj quaj mog, tseem tshuav tus me tub es koj tsis hlub tus me tub thiab, tshuav wb niam ua txiv wb yeej yuav hlub koj, txawm me tub nraug kav nws tau tuag lawm los tseem tshuav wb ua niam ua txiv es wb yeej yuav hlub koj nawb. Es koj yeej zoo tam li wb tus me ntxhais li thiab es txhob quaj quaj, wb yeej yuav hlub koj. Ces niam nkauj Kab Ntsuab nws kuj tu tu siab, quaj ua dab tsi los ua tsis tsheej li. Tab sis nws lam muab txoj sia dai rau niam pog txiv yawg thiab nws tus me tub ces nws kuj lam nyob nyob. Ces nyob nyob muaj ib hnub ib tag kis, ces niam nkauj Kab Ntsuab es nws tus me tub sawv phooj ywg mus pub npua nraum zoov, rau qhov txiv nraug kav nws tuag lawm tab sis thaum nkawd tseem ua neej nyob ces txiv nraug kav yeej nrog niam nkauj Kab Ntsuab nkawd tu tau ib co npua coob coob thiab na. Ces zaum no niam nkauj Kab Ntsuab txawm pub npua nraum zoov cas pom ib tug niam nkauj Kab Yeeb thiaj ya puag tim qab ntug tuaj lauj, tuaj txog ntua ntawm niam nkauj Kab Ntsuab ces thiaj hais rau niam nkauj Kab Ntsuab hais tias, Niam hluas nkauj Kab Ntsuab, ua cas kuv pom koj yuav quaj quaj seev seev nco nco koj tus me txiv nraug kav, koj nim yuav nco nws tag npaum li. Kuv paub tias nws nyob qhov twg, es yog koj kam no ces muab koj ib tug npua rau kuv es kuv mam coj koj mus saib koj tus txiv nraug kav, kuv coj koj mus ntsib nws. Ces niam nkauj Kab Ntsuab thiaj tias, Niam nkauj Kab Yeeb, koj hais dag los tiag, koj puas yuav pom kuv tus txiv nraug kav tiag tiag? Yog koj pom no ces thov koj coj kuv mus saib kuv tus txiv nraug kav. Tus nyuag npua xwb kuv mam li muab rau koj tau kawg. Ces niam nkauj Kab Yeeb thiaj tias, Kuv pom kawg os tus niam hluas, kuv yeej paub tias nws nyob qhov twg. Es yog koj kam no ces muab koj ib tug npua rau kuv tso kuv coj koj mus tam sim no ntag. Ces niam nkauj Kab Ntsuab thiaj tias, Mus tam sim no los tau, tab sis tos tib pliag kuv coj kuv tus me tub mus rau kuv niam zov tso. Ces niam nkauj Kab Ntsuab nws thiaj coj tus me tub los rau nws niam pog uas yog txiv nraug kav niam thiaj hais tias, Niam, koj zov kuv tus me tub es tej zaum kuv yuav mus raws txiv nraug kav qab lawm na. Muaj ib tug niam nkauj Kab Yeeb nws tuaj nws tias nws pom txiv nraug kav nyob qhov twg es nws yuav coj kuv pais es nws thov ib tug npua tso es nws coj kuv mus saib txiv nraug kav, mus raws txiv nraug kav qab. Ces yog li ntawd kuv muab ib tug npua rau nws es kuv mus raws txiv nraug kav qab lawm es koj zov kuv tus me tub na, es niam thiab txiv neb zov kuv tus me tub, yog kuv mus raws tau txiv nraug kav kuv mam rov qab los. Yog kuv mus raws tsis pom kuv rov qab los lawm no ces kuv mus raws tsis tau ces neb nyob neb hlub hlub tus me tub na. Ces niam pog thiaj tias, Ab me nyab, kav liam puas chawj os, me tub nws twb tuag nws mus lawm ces kav liam koj mus raws los yeej tsis cuag, raws los tsis tau lawm ces puas chawj. Ces niam nkauj Kab Ntsuab tias, Ab niam, tsuas yog paub tias kuv tus txiv nraug kav tseem nyob qhov twg ces ntshe kuv yeej yuav mus raws kom tau thiab kuv yuav mus kom pom vim kuv nco nws dhau lawm. Yog tsis muaj nws kuv yuav nyob tsis tau ua tsis tsheej neeg. Es neb zov kuv tus me tub es kuv mus lawm nawb. Ces txiv nraug kav niam thiab txiv los yeej nco nco txiv nraug kav thiab, ces txiv nraug kav niam thiaj tias, Me nyab, ua li ntawd mas es yog koj mus seb ho puas pom nawb, yog hais tias pom no ces qhia hais tias wb ua niam ua txiv los nco nco nws thiab es koj mus coj nws tso nej rov qab los nawb mog. Ces niam nkauj Kab Ntsuab thiaj muab tus me tub ua ntia rau niam pog. Ces niam nkauj Kab Ntsuab thiaj li tawm tuaj. Ces tus niam nkauj Kab Yeeb thiaj li txia ntshis ua ib tug dav loj loj nqa hlo ib tug npua thiab niam nkauj Kab Ntsuab lawv ya plho puag tim qab ntug lawm lauj. Ces niam pog pom cas niam nkauj Kab Ntsuab mus ploj ntais puag tid ces niam pog niam quaj quaj hu hu tias, Me nyab, cas koj yuav mus lawm, wb tus me tub twb mus thiab koj mus lawm koj puas yuav rov qab los lawm? Yuav tseg neb tus me tub sawv phooj ywg nrog kuv nyob es wb nyob es ua ntsuag rau ntiaj teb no me nyab. Ces niam pog quaj quaj li ntawd ces niam nkauj Kab Ntsuab thiab niam nkauj Kab Yeeb nkawd thiaj ya mus txog puag saum qaum ntuj lauj. Ua cas mus txog puag qaum ntuj, pom qaum ntuj mas neeg mas nyob ua npaim ua npoos xwb lauj, thiab me vaj tse mas ncees ais. Lub me teb chaws tshav ntuj nrig paj hmab paj ntoos, tawg me qab vaj tsib taug, me qab ke qaum kev, qab roob qab hav, tawg paj nra paug thiab teb chaws zoo zoo nyob tau kaj siab lug. Ces pom me npauj npaim me kab me muv mas ya zom zaws xwb los me kab me noog quaj zom zaws. Ces Nees Nkaum Kab Ntsuab haj yam nco txiv nraug Kav thiab. Ces ua rau cia li tsaus muag kiag li lawm lauj. Ces Nees Nkaum Kab Ntsuab cia li tsaus muag. Ces Nees Nkaum Kab Yeeb nws mam li tsa tsa thiab Nees Nkaum Kab Yeeb mam li muaj hwj huaj ces thiaj li mam ua nws tej hwj huaj tshuab tshuab rau Nees Nkaum Kab Yeeb thiaj mam tsa tias, Niam hluas Nkaum Kab Ntsuab, sawv los, twb tuaj txog koj tus txiv nraug Kav lub teb lub chaw lawm es sawv los yuav mus ntsib nws na, yuav mus cuag nws no. Ces Nees Nkaum Kab Ntsuab mam li xeev rov qab los. Ces thaum ntawd nkawd mus txog ces tab tom thaum sawv ntxov hnub yuav pib tawm xwb ces Nees Nkaum Kab Yeeb thiaj tias, Niam hluas Nkauj Kab Ntsuab, koj nyob ntawm no na, nyob ntawm no es ib me pliag ces yuav pom ib co neeg tuaj mus na. Ces koj tus txiv, txiv nraug Kav mas yog tus thib xya puag tom kawg xwb na. Yog pom cov caij cov nees es zoo zoo nkauj thiab cov nees loj loj ua ntej tuaj ntawd ces koj tsis txhob khawm tsis txhob mus hu li os. Ces ntawd mas tsis yog koj tus txiv nraug Kav na. Koj tus txiv nraug Kav mas yog caij tus nees uas me me lawv lawv qab puag tom ub tus thib xya ntawd xwb na, es koj suav ntsoov tus thib xya thiaj yog koj tus txiv nraug Kav. Es li tuaj mus kav khiab kav khw tuaj mus nquam paj nquam nruas dhau txoj kev no mus na. Ces koj pom tus thib xya ntawd tuaj ntawd ces koj mam li tib plhaw mus khawm thiab mus hu, ces thiaj yog txiv nraug Kav na mog. Es koj nyob ntawm no kuv yuav mus lawm, thaum twg yog koj muaj xav tau kev pab dab tsi, muaj kev nyuaj siab dab tsi koj hu kuv ces kuv mam rov qab tuaj pab koj na. Ces Nees Nkaum Kab Yeeb cia li ya plho nqa tus npua lawm lauj. Ces Nees Nkaum Kab Ntsuab thiaj li nyob ntawd tos. Ua cas nws tos tos ib me pliag thaum lub hnub tuaj, me duab tshav ntuj tuaj ci ntua puag tim me kwj ha, ces mam li hnov ua cas tib neeg nrov ziag khiav tuaj mus. Ces pom ib tug txiv nees loj loj, ib tug tub hluas caij ib tug txiv nees loj loj tuaj mus. Ces yog li neeg nyob ntawm tej mas hais zom zaws tias, Nkauj Kab Ntsuab, tus ntawm koj yog koj tus txiv ntag, yog txiv nraug Kav ntag, kav tsij dhia mus khawm thiab mus hu nws, yog nws os no. Los Nees Nkaum Kab Ntsuab yeej tsis quav ntsej li vim qhov nws yeej paub hais tias tsis yog, rau qhov Nkauj Kab Yeeb yeej qhia zoo zoo rau nws lawm. Ces tus thib ob tuaj los lawv sawv daws yeej hais tias kom nws cia li mus khawm mus hu ib yam nkaus los nws yeej tsis mus khawm tsis hu thiab. Ces thiaj tuaj tuaj tuaj, tus thib peb, thib plaub, thib tsib, thib rau los lawv sawv daws yeej hais ib yam los nws yeej tsis mus khawm tsis mus hu li. Ces thaum no nws suav ntsoov txog tus thib xya tuaj lauj, ces cas mam li tuaj ib tug thib xya, caij tib tug nees me me los yuag yuag tuaj. Ces nws mam ntsia kiag mus na, o, yog txiv nraug Kav tiag tiag lauj. Ces tuaj ze kiag ntawm nws thiaj tib plhaw mus khawm thiaj hu kiag tias, Txiv nraug Kav, kuv me koj txiv, ces koj nyob ntawm no xwb es koj yuav tsis rov qab los nrog koj me tub wb nyob es wb yuav nco koj tag npaum li os. Ces txiv nraug Kav tias, Ab, leej twg cas los khawm kuv ne? Txiv nraug Kav mam li tig los saib na, ua cas yog Nees Nkaum Kab Ntsuab thiab lauj. Ces nraug Kav tias, Nkauj Kab Ntsuab, kuv me koj niam, ua cas koj yuav tuaj dab tsi ntawm no? Koj tsis zov wb tus me tub na, es koj puas paub tias kuv nyob saum no es twb tseg koj nrog kuv tus me tub nyob es koj tsis hlub nws, cas koj tsis nrog nws nyob, koj tuaj dab tsi thiab koj yuav raws kuv qab tuaj txog ntawm no thiab? Ces Nees Nkaum Kab Ntsuab tias, Txiv nraug Kav, kuv nco koj dhau lawm, kuv thiaj raws koj qab tuaj. Ces zaum no kuv tuaj txog lawm ces kuv yuav tuaj nrog koj nyob, kuv tsis rov qab mus lawm. Kuv yuav tuaj nrog koj nyob, nyob nco koj li es twb tso wb tus me tub nrog niam thiab txiv nyob lawm ces kuv yuav tuaj nrog koj nyob saum no. Ces ob tug txawm sib qawg quaj sib qawg quaj ib pliag. Ces hnub ntawd txiv nraug Kav cia li ua ib siab tsis mus caum nws cov phooj ywg qab, tsis mus nquam paj nquam nruas, tsis mus kav khiab khav khw lawm. Txiv nraug Kav thiaj coj Nees Nkaum Kab Ntsuab nkawd los mus tsev. Thaum los mus txog pem tsev ces thiaj los mus hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, ntawm no yog kuv tus Nees Nkaum Kab Ntsuab, yog neb tus nyab uas tseem nyob puag ntiaj teb. Nws nco nco kuv, nws raws kuv tuaj txog ntawm no, kuv yuav coj los nrog peb nyob. Ces niam thiab txiv thiaj tias, Me tub, yeej nyob tau kawg, koj tus me nyab nrog wb nyob tau kawg, tab sis mas thaum koj tuaj, koj tuaj rov tav, ho me nyab tuaj, me nyab tuaj rov ntsug xwb, es ces me nyab yuav tuaj nrog peb nyob tsis tau, thiab peb yuav tsis zoo li me nyab lawm, nyab lawv los tsis zoo li peb, es ces yuav nyob tsis tau xwb. Ces Nkauj Kab Ntsuab tias, Niam thiab txiv, kuv tuaj txog lawm, txawm yuav zoo li cas los kuv yeej yuav nrog nej nyob ib ntus xwb ces kuv yeej yuav swm lawm, kuv yeej yuav yoog tau nej lawm thiab. Ces niam thiab txiv tias, Ua li ntawd mas yog koj tias li cas los yuav nyob xwb ces nyob mus ib ntus saib zoo li cas. Ces thaum ntawd lawv thiaj cia niam Nkauj Kab Ntsuab los nrog txiv nraug Kav lawv nyob hauv tsev hauv lauj. Ua cas hmo ntawd nyob ces txiv nraug Kav thiab niam Nkauj Kab Ntsuab kuj pw ua ke. Tab sis ua cas niam Nkauj Kab Ntsuab nkawd pw tsaug zog kiag ib pliag xwb tsim los, niam Nkauj Kab Ntsuab saib ces txiv nraug Kav qhov chaw pw tib tug tib pawg niag pob txha lawm xwb, tsis pom txiv nraug Kav lawm. Ces nws tias, Ab, yog ua cas txiv nraug Kav ho pawv lawm ho tshuav pawg niag pob txha lawm xwb? Ces nws mam hu hu tias, Txiv nraug Kav, koj mus twg lawm os? Los txiv nraug Kav yeej teb ntawm ib sab tias, Kuv nyob ntawm no, Nkauj Kab Ntsuab, pw twj ywm os no ces Nkauj Kab Ntsuab kuj kav liam thiab, xav tej zaum yuav tuaj puag saum no ces ntshe lawv kuj coj li ntawd ces kav liam, lawv yeej zoo li ntawd no ces cia li pw tsaug zog lawm. Ces nyob nyob tau ob peb hnub cas pw thaum twg los txiv nraug Kav yeej ua tib pawg niag pob txha li ntawd xwb. Ces muaj ib hmo pw sawv los thiaj xav tias, Ab, sim muab ib qho niag pob txha khaws seb zoo li cas, khaws cia seb zoo li cas. Ces nws txawm muab ib vog pob txha li vog tes coj los khaws ntsaws kiag rau hauv duav lawm. Ces tag kis ntawd Nkauj Kab Ntsuab nws txawm sawv ua ntej los ua tshais lawm ces ua cas hnub ntawd twb lig lig txiv nraug Kav tsis sawv li lauj. Mus saib lwm tus tseem ua tib pawg niag pob txha xwb. Txiv nraug Kav tej phooj tej ywg mas twb tuaj yaum txiv nraug Kav kom mus nquam paj nquam nruas, los txiv nraug Kav yeej tsis sawv li ces lawv twb mus tag. Ces niam pog thiab txiv yawg thiaj hais tias, Me nyab, koj puas tau muab txiv nraug Kav ib qho puav pheej dab tsi ua cas nws tsis sawv li? Koj puas tau ua li cas rau nws? Ces niam Nkauj Kab Ntsuab tias, Niam thiab txiv, kuv yeej tsis tau muab dab tsi li os. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab mam xav tias, Ab, tej zaum ntshe yog qhov niag pob txha kuv muab khaws cia ntawd ntag ho. Ces nws mam cheb cheb tsev mus ze zog ntawd nws thiaj muab tib pov rau ntawm pawg niag pob txha ntawd. Ces txiv nraug Kav cia li sawv tsees ncho cev tho sawv tsees lawm ntag. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab mam paub tias, Ob, ntshe txiv nraug Kav lawv yeej yog cov neeg li no yeej ua pob txha no lawm xwb ces nws thiaj li tsis muab li lawm, hmo ces nws tsis khaws li, tseem ua pob txha los puam chawj. Ces nyob nyob muaj ib hnub txiv nraug Kav lawv yuav mus kav kiab kav khw mus nquam paj nquam nruas, txiv nraug Kav thiaj tias, Me koj niam, niam Nkauj Kab Ntsuab, koj tseem yoog tsis tau peb ces koj nyob twj ywm hauv tsev no es peb yuav mus nquam paj nquam nruas, koj nyob twj ywm koj txhob pem lub hav dej pem hauv zos pem na. Es nyob twj ywm hauv tsev xwb os, peb mus ib pliag peb los. No ces niam Nkauj Ntsuab thiaj teb tias, Aws, ua li ntawd kuv mam nyob hauv tsev tsis mus qhov twg. Ces nws nyob nyob ib me chim lawv mus tag lawm ces nws laj laj nyob ces nws thiaj tias, Ces txiv nraug Kav tias kom txhob mus pem no, kuv sim mus seb yog dab tsi, puas muaj dab tsi pem. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab nws txawm mus rau pem hav dej, ua cas mus txog pem, ua yog pom ib co npauj npaim mas yog ua npaim ua npoo, tus liab tus dawb, tus daj tus dub, tus xiav tus ntsuab, tus yuav txaij liab txaij dub, txaij laus txaij mos los coob coob, ya ntsaum tej me paj thiab ntsaum tej me ntug dej, tej me hav xub zeb ntawd zom zaws. Ces thiaj xav tias ua cas cov niag npaim no yuav coob tag npaum no no ces cia li khaws ib niag pas muab plawm cov niag npauj npaim ntawd, ces cov npauj npaim ntawd ya tha los nws ya khiav, ya tsis tha los cia li raug niam Nkauj Kab Ntsuab muab nplawm tu ti dam tes dam taw tus tuag los muaj lauj. Ces muab nplawm ib pliag cov niag ya khiav ya khiav tag lawm ho cov niag raug sab ces pawg lug ntawd ces kav liam nws khiav los tsev lawm. Ces nyob nyob ib me chim txog sij hawm txiv nraug Kav los tsev ua cas mas pom txiv nraug Kav los niam pog txiv yawg mas ceg tawv pluav los xwb lauj. Ces txiv nraug Kav thiaj tias, Me koj niam, kuv twb hais tias kom koj txhob tuaj pem lub hav dej pem no ua cas koj tuaj muab peb ntaus peb, tus yuav zoo li cas raug mob li cas muaj tag li no, koj sim saib seb niam thiab txiv nkawd raug mob tag li no nkawd ceg tawv los tsev lawm xwb os. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab thiaj tias, Ab, kuv twb tsis tau ntaus nej los sav, kuv twb tsis pom nej ne. Ces koj puas paub tias peb neeg qaum ntuj no ces thaum peb lub cev nyob no yog no tab sis peb mus nquam paj nquam nruas peb yuav ua tau hom twg los peb ua tag na. Es koj tuaj koj puas pom dab tsi pem mas? Ces kuv tsis pom dab tsi li, kuv tsuas pom tib co npauj npaim xwb es kuv cia li muab nplawm, kuv xav tias cas yuav coob tag npaum kuv muab nplawm es ua si xwb. Txiv nraug Kav tias, Au yog cov ntawd tseem yog peb ntag los mas Nkauj Kab Ntsuab, koj puas paub tias peb tab tom mus kav kiab kav khw, mus nquam paj nquam nruas los lom zem, koj cia li tuaj muab peb ntaus li ntawd ces peb cia li nyias khiav nyias tag li lawm na. Lwm zaus yus txhob ua li ntawd na. Ua li ntawd ces yuav raug tuag, raug ploj raug tuag los muaj, ho tus raug mob los muaj, tab sis mas lwm zaus txhob ua li ntawd lawm. No ces Neej Nkauj Kab Ntsuab tias, Ua li ntawd me koj txiv, vim kuv tsis paub thiab kuv thiaj li ua tau li ntawd, lwm zaus kuv mam tsis ua li ntawd ib zaug ntxiv lawm. Tab sis yog neeg qaum ntuj lawv muaj txuj ci ces txawm raug me ntsis ntawd lawv tsis ua cas, lawv kuj zoo sai sai thiab lawv kuj tsis tuag thiab. Ces zaum no lawv kuj los nyob nyob li ntawd tau ob peb hnub tom qab ces txiv nraug Kav lawv rov qab mus nquam paj nquam nruas. Txiv nraug Kav thiaj rov qab hais rau Neej Nkauj Kab Ntsuab tias, Me koj niam, hnub no peb rov qab mus nquam paj nquam nruas lawm es koj nyob twj ywm, koj tsis txhob qhib es lub qhov rooj tag saib nawb mog. Peb mus ib pliag peb mam los, nyob twj ywm hauv tsev xwb os. Ces Neej Nkauj Kab Ntsuab tias, Ua li ntawd koj txiv, koj cia li mus ib pliag nej rov qab los, mus tsuag tsuag nej los na, kuv laj nyob hauv tsev, laj tos koj rov qab los li. Ces txiv nraug Kav lawv thiab niam thiab txiv lawv thiaj pais tag, thiaj li mus nquam paj nquam nruas tag lawm lauj. Ces Neej Nkauj Kab Ntsuab nyob nyob ib me pliag thiaj tias, Ab, ces txiv nraug Kav tias kom txhob qhib lub qhov rooj tag no, kuv sim qhib saib saib yog dab tsi. Ces Neej Nkauj Kab Ntsuab nws thiaj li qhib kiag lub qhov rooj tag qhib plho saib, ntuj, cas nws pom puag hauv ntiaj teb nim tshav ntuj nrig ho pom nws tus me tub es nim muab ib daim nyias nqa rawv caum niam pog qab mus rau tod rau tod kom niam pog ev. Niam pog es nim hauj lwm ntau ntau tsis tau ev tus me tub, es me tub mas nim quaj quaj ces muag zees kua muag ntws si nco nco Neej Nkauj Kab Ntsuab thiab txiv nraug Kav ces Neej Nkauj Kab Ntsuab pom no ces nco nco thiab hlub hlub nws tus me tub heev lauj. Ces nws quaj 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 ces ib me pliag txiv nraug Kav los txog. Txiv nraug Kav tias, Me koj niam, koj quaj dab tsi? Ces koj yuav quaj tag npaum. Neej Nkauj Kab Ntsuab thiaj tias, Twb yog kuv mus qhib lub qhov rooj tag ntawd saib, kuv pom kuv niam thiab txiv lawv thiab ho pom tus me tub nyob puag hauv es nws quaj nco nco seev seev hu wb es kuv hlub nws dhau lawm me koj txiv, es wb rov qab mus lawm puag ntiaj teb wb mus hlub wb tus me tub xwb os yog. Ces txiv nraug Kav thiaj tias, Me koj niam, kuv twb tias koj txhob mus qhib lub qhov rooj tag no ne, koj mus qhib ces koj yuav tsum pom wb tus me tub ces koj hlub hlub thiaj ua rau koj quaj quaj npaum li no los mas. Koj puas paub hais tias thaum ub kuv nyuam qhuav los, kuv qhib lub qhov rooj tag no ces kuv pom nej ob niam tub thiab kuv niam kuv txiv nej nyob hauv. Ces kuv twb nco nco nej, kuv twb ua tsis tsheej neeg tab sis kuv ho muab kuv ib lub neej saum no, niam thiab txiv lawv tsis pub kuv los lawm ces thiab kuv rov qab los los tsis tau ces kuv thiaj tsis los xwb. Es tej zaum wb yuav rov qab mus tsis tau lawm. Niam Nkauj Nkaj Ntsuab tias, Tsis tau me koj txiv, li cas wb rov qab mus, yuav tsum wb mam rov qab tuaj, wb mus coj wb tus me tub mam rov qab tuaj, los yog wb mus saib wb tus me tub mam rov qab tuaj. Ces txiv nraug Kav thiaj tias, Ua li mas yog koj hais li ntawd los wb rov qab mus saib tus me tub tso wb mam rov qab tuaj. Ces txiv nraug Kav thiaj hais rau nws niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, tej zaum kuv yuav xa niam Nkauj Nkaj Ntsuab rov qab mus tsev, kuv mam li rov qab los nawb, es kuv mus hnub puav kuv mam rov qab los. Ces niam thiab txiv tias, Ua li me tub, koj xa nyab mus tso es tsuag tsuag koj rov qab los. Ces txiv nraug Kav thiaj li xa niam Nkauj Nkaj Ntsuab rov qab los puag ntiaj teb. Ces thaum nkawd los los txog puag tom rooj ntug, txoj kev yuav los puag hauv ntiaj teb no ces lub rooj ntug ntawd ces niam Nkauj Nkaj Ntsuab nws cia li chaws nplho ces nws qhov laj kab ntawd dhau plaws los lawm xwb. Tab sis ua cas lub qhov laj kab twb loj loj txiv nraug Kav nkag npaum cas tsuas tau ib sab tes ib sab taw dhau mus nraud xwb. Ces dua li ntawd ces mus tsis tau, sab tes sab taw thiab lub cev tseem nyob sab nraum no, mus tsis tau li lauj. Ces niam Nkauj Nkaj Ntsuab rov qab nkag plho los, los ua cas los yooj yooj yim xwb. Ces txiv nraug Kav thiaj mam hais rau niam Nkauj Nkaj Ntsuab tias, Niam Nkauj Nkaj Ntsuab, kuv me koj niam, thaum koj tuaj koj tuaj rov ntsug, ho kuv tuaj kuv los rov tas xwb, es ntshe kuv yuav hla tsis tau lub rooj vag no rov qab mus lawm. Es ntshe kuv yuav nrog tsis tau koj mus lawm mog, es koj rov qab mus koj ib leeg na. Es kuv xa koj los txog txij no xwb. Ces niam Nkauj Nkaj Ntsuab quaj quaj tias, Tsis tau txiv nraug Kav, yog koj tsis mus ces kuv yuav tsis mus thiab. Wb ob leeg rov qab mus na. No ces txiv nraug Kav tias, Yog li ces wb sim mus saib wb me hmab dib hmab taub saib zoo li cas lawm. Ces txiv nraug Kav thiab niam Nkauj Nkaj Ntsuab nkawd thiaj mus saib nkawd li hmab dib hmab taub. Ua cas txiv nraug Kav nws li hmab dib hmab taub ces twb tu lawm puag ntxov, twb tuag ziab tshav ntuj, daj ntuas nkig nkuav lawm xwb lauj. Ho niam Nkauj Kab Ntsuab nws li hmab dib hmab taub ces tseem hlav mos nyoos ntsuab xiab. Ces txiv nraug kav thiaj tias, Me koj niam, koj sim saib seb kuv li hmab dib hmab taub nws twb tu lawm, ho koj li hmab dib hmab taub nws tsis tau tu, ces ntshe wb yuav mus tsis tau ua ke. Yog koj nco nco kuv, kuv nco nco koj npaum no, ces kav liam wb muab koj hmab dib hmab taub tu es wb txhob rov qab mus ntiaj teb lawm, wb ua neej nyob saum no xwb, tshuav wb tus me tub los nws twb nrog niam thiab txiv nkawd nyob ces nkawd yeej yuav hlub nws es lwm hnub nws loj, nws mam muaj nws txij nws nkawm, nws mam ua nws lub neej puag ntiaj teb. Ho koj thiab kuv wb ces tsis muaj koj los kuv yuav nco, tsis muaj kuv los koj hlub hlub, tshua tshua ces wb yuav nyob tsis tau. Ces cia koj nrog kuv nyob saum no xwb es wb txhob mus lawm. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab tias, Ua li os me koj txiv, tseem tshuav wb tus me tub los tseem tshuav niam thiab txiv nkawd twb zov lawm ces lwm hnub nws mam li nrhiav nws tus txij tus nkawm rau thaum nws loj, nws mam ua nws lub neej tuaj es kav liam kuv nrog koj nyob saum no lawm xwb. Ces txiv nraug kav thiaj muab niam Nkauj Kab Ntsuab txoj hmab dib hmab taub tib rub nws tu nrho. Ces niam Nkauj Kab Ntsuab lub cev nws cia nrig npoo tso los puag ntiaj teb lawm lauj, los poob nthav rau ntawm txiv nraug kav lawv lub qab tsib taug. Ces niam pog txiv yawg thiaj hais tias, Me nyab, yog thaum koj mus es koj mus zoo zoo es thaum koj rov qab los es koj yuav los li no lawm os. Ces nkawd tus me tub los quaj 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 dai lias niam Nkauj Kab Ntsuab xwb los niam Nkauj Kab Ntsuab diaj diaj tsis sawv li ces thiaj li muab niam Nkauj Kab Ntsuab lub cev coj los ua dab ua qhua. Tau ob peb hnub coj niam Nkauj Kab Ntsuab lub cev coj mus zais lawm lauj, ces zaum no niam Nkauj Kab Ntsuab nws thiaj tau mus nrog txiv nraug kav ua neej nyob puag qaum ntuj. Ces nws thiaj mus yoog tau lawv, lawv mus nquam paj nquam nruas nws thiaj mus tau, lawv ua li cas los ua tau ces nws mus nyob puag qaum ntuj, nkawd mus ua lub neej sib sib hlub qaum ntuj lawm. Ho hais txog ntawm txiv nraug kav tus me tub sawv phooj ywg ces nkawd muab tso nws ua ntiaj teb ib tug me tub ntsuag nyob ua ntsoj ua ntsuag puag ntiaj teb, mas nco nco nkawd tshaj plaws li los tsis pom qab ua li cas, ces nrog niam pog txiv nyob nyob, tom qab no nws kuj loj, nws mam li mus yuav poj yuav sev, nws mam li nyob rau puag ntiaj teb. Ces zaj dab neeg no kuj los xaus li no lawm xwb. Yog ib zaj dab neeg niam txiv txij nkawm sib sib hlub, yog li no thaum sawv daws tau mloog lawm, cov niam txiv txij nkawm uas tsis tshua txawj sib hlub los thov kom sib sib hlub na. Peb yuav sib hlub ces peb sib hlub thaum tseem muaj txoj sia nyob xwb, txhob cia ib tug tuag kiag es mam li hlub thaum ntawd tsis tau dab tsi lawm. Vim peb lub neej tam sim no, peb yuav mus raws tsis tau li tej zaj dab neeg no li txheej puag thaum ub ntawd lawm na. Ces yog nej cov ho twb txawj sib hlub lawm los kom sib sib hlub mus, mloog tej zaj no ces kom nej haj yam txhawb nej lub dej siab rau nej haj yam txawj sib hlub mus na. Es thaum sawv daws mloog tag lawm thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Ua sawv daws tsaug ntau ntau.